Mi hoffwn ni'n gwneud cais am ddadl yn amser y Llywodraeth ar y camau sy'n cael eu cymryd i fynd i'r afel ar broblem gynyddol o mosodiadau gan gŵn ar dda byw. Mae'n achos arall wedi bod yn etholaeth i'n ddiweddar ffarm llety yn Rhosybol, lle mae nifer o ddefaid y gwyn wedi cael eu lladd. Dwi'n gwybod bod hwn yn fater, mae Lly'r Griffith yn fan hyn wedi bod yn llythyru ar Llywodraeth arno fo a Benlec yn llythyru ar Llywodraeth y Deyrnas Unedig hefyd. Da ni hefyd mewn trafodaethau efo aelod o Senedd yr Alban, lle mae Emma Harper yno wedi bod yn argymell deddfwriaeth allai gael ei gyflwyno yn yr Alban mwyn mynd i'r afel ar sefyllfa yma. Rwan, yn ôl beth da ni'n ei weld, mae Llywodraeth yma'n credu bod hwn yn fater wedi datganoli. Mae Llywodraeth yn San Steffan yn credu bod popeth posib yn cael ei wneud. Yn amlwg mae'r broblem yn parhau. Felly mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi dadl yn amser y Llywodraeth, lle byddwch chi'n gallu cael cyfle i egluro'r hyn mae'r Llywodraeth yn eich tyb chi'n ei wneud, a ni'n gallu cael cyfle wedyn i gynnig gwelliannau ynglyn â o bosib deddfwriaeth alla symud pethau ni yn ei flaen o ran diogelu da byw yng Nghymru. Thank you for raising this issue, and obviously the matter of responsible dog ownership is extremely important, and I know we've all been very distressed by the kind of stories that we've seen recently. I think it's a fact that the legislation on this area is mixed in terms of being a mixture of devolved and non-devolved elements, but specifically the issue of the enforcement by the police of the Dogs Protection of Livestock Act 1953 is a non-devolved issue. That said, I know this is an issue which the Minister has taken particular interest in, and just in the last week has attended 2 events where dog ownership was the key focus, and will be continuing to work with DEFRA as part of membership of the NPCC working group to ensure that any possible changes to legislation are relevant to our devolved powers.